Llega la hora también de presentarlos a los más pequeñitos de la institución educativa. Pequeños en tamaño sí, pero grandes en talento, grandes en ternura y dulzura y grandes en amor. En un solo grupo brindamos un fortísimo aplauso a los niños de inicial 1 de iniciantes, quienes nos presentan un rock de los años 80 a cargo de la tutora Odalis Vázquez y Marilyn Cueva. Que se escuchen los aplausos, por favor. Two, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 10, 11 o'clock, 12. Ahora sí nos acompañamos con la palma, por favor, y voy a escuchar la palma. Two, I'll go and start